La pluie battait contre les vitres tandis que le cœur de Claire Moreau tremblait dans sa poitrine. Elle fixait la porte, ses doigts crispés sur le cadre, comme pour retenir le monde qui s'écroulait. Adrien Lefebvre dit « Hugo, si tu pars maintenant, je ne te le pardonnerai jamais. » Sa voix se brisait, rugueuse, trahissant un désespoir qu'il refusait d'avouer. Le silence s'épaissit, coupé seulement par le vent sifflant qui faisait claquer les volets. Claire Moreau détourna le regard, ses yeux noyés dans les larmes qu'elle n'osait pas laisser couler. Elle dit « Hugo, tu crois que j'ai choisi cela? Tu crois que je n'ai pas déjà le cœur brisé ?» Chaque mot vibrait comme une corde trop tendue, prête à céder. Adrien Lefebvre fit un pas vers elle, mais la distance semblait un gouffre impossible à franchir. La maison entière résonnait du conflit, comme si les murs absorbaient la douleur. Dans ce moment suspendu, tout devenait fragile. L'amour, la confiance, la vie qu'ils avaient cru bâtir. Et pourtant, au milieu du chaos, une certitude les brûlait. Ils s'étaient déjà perdus avant même de s'être vraiment trouvés. La voix de Claire Moreau résonnait encore dans la pièce, même après son silence. Adrien Lefebvre restait figé, comme une statue abandonnée au milieu de la tempête. Elle dit « Hugo, tu ne comprends pas, Adrien. Ce n'est pas ton amour qui me pousse à partir, c'est ma peur de le perdre encore. » Ces mots flottaient dans l'air, douloureux et inévitables. La maison semblait retenir son souffle, chaque craquement du bois devenant un témoin muet de leur déchirure. Adrien Lefebvre la fixait, son regard suppliant perçant l'obscurité. Il dit « Hugo, je t'ai cherché toute ma vie, et maintenant que je t'ai trouvé, tu m'échappes. » Les mots, pleins de rage et de tendresse mêlée, s'effondraient dans un silence plus cruel encore. L'horloge au mur battait, indifférente à leur effondrement. Le tonnerre éclata soudain, couvrant la respiration brisée de Claire Moreau. Elle posa une main tremblante sur la poignée de la porte, hésitant à franchir la frontière. Adrien Lefebvre dit « Hugo, si tu passes cette porte, c'est comme si tu m'enterrais vivant. » Sa voix vibrait comme un cri étouffé. Claire Moreau ferma les yeux, ses lèvres murmurant une prière silencieuse. Elle dit « Hugo, parfois, aimer, c'est savoir renoncer avant de détruire ce qu'on aime. » Le silence qui suivit avait le poids d'une condamnation. La pluie frappait encore plus fort, comme si le ciel lui-même refusait cette séparation. La pièce semblait se rétrécir autour d'eux, comme si les murs voulaient les écraser dans leur silence. Adrien Lefebvre s'avança d'un pas, la voix rauque. Il dit « Hugo, tu crois vraiment que je peux survivre à ton absence ?» Claire Moreau ouvrit les yeux brusquement, une douleur tranchante dans son regard. Elle dit « Hugo, ce n'est pas une question de survie, Adrien. C'est une question de dignité. Je ne peux pas rester enchaîné à ce que je crains de perdre. » Les flammes vacillantes dans l'âtre projetaient leurs ombres tremblantes sur le sol, comme si elles se battaient elles aussi pour exister. Le souffle court, Claire Moreau détourna les yeux, incapable de supporter l'intensité du regard d'Adrien Lefebvre. Elle dit « Hugo, nous avons construit quelque chose de beau, mais trop fragile. » Sa voix tremblait, emplie d'une mélancolie irrévocable. Adrien Lefebvre baissa la tête, ses cheveux tombant en mèches humides sur son front. Il dit « Hugo, alors tout cela n'était qu'un rêve ?» Le silence qui suivit fut plus violent qu'un cri. La pluie s'apaisa soudain, ne laissant que l'écho de leur cœur qui se brisait en même temps. Le lendemain matin, le soleil se levait à peine sur les toits gris de Paris, mais l'appartement de Claire Moreau restait plongé dans une pénombre lourde. Elle s'assit au bord de son lit, le regard perdu vers la fenêtre, où les gouttes de pluie de la nuit séchaient encore. Claire Moreau dit « Hugo, pourquoi est-ce que chaque instant avec lui me laisse plus vide encore ?» Sa voix, à peine un murmure, se mêlait au silence. Dans la rue, le bruit des carrioles résonnait, indifférent à sa peine. Adrien Lefebvre n'était plus là, mais son absence pesait comme une ombre. Le cœur de Claire Moreau battait avec une intensité douloureuse, comme s'il criait à chaque seconde son refus de l'abandon. Le temps paraissait suspendu, piégeant son âme dans l'écho de la veille. Adrien Lefebvre marchait seul le long de la Seine, le vent frais d'automne giflant son visage. Ses pas étaient lourds, comme s'il portait une chaîne invisible. Il dit « Hugo, elle croit que je peux tourner la page. Mais comment pourrais-je ?» Ses mots se perdirent dans l'air glacé. Les passants passaient sans un regard, mitouflés dans leurs manteaux. Adrien Lefebvre s'arrêta, observant son reflet trembler dans l'eau sombre. Il dit encore
Ergoire, je préfère me noyer dans ces silences plutôt que survivre sans elle. Où les cloches d'une église au loin sonnèrent, résonnant comme une prière ou une condamnation. Dans le petit café de Montmartre, Claire Moreau retrouvait Sophie Laurent, son amie d'enfance. Sophie Laurent posa une main douce sur la sienne et dit « Aïga, tu ne peux pas continuer à vivre ainsi, Claire. » Les yeux de Claire Moreau brillèrent d'un éclat douloureux. Elle dit « Oh go, mais si je le perds, Sophie, c'est moi que je perds. » Le parfum du café chaud emplissait l'air, contrastant avec la froideur de ses paroles. Les rires des autres clients semblaient cruels, étrangers à leur drame point. Sophie Laurent répondit « Aimer n'est pas se détruire, c'est se reconnaître. » Mais Claire Moreau détourna les yeux, incapable de croire à cette vérité. Adrien Lefebvre errait dans la bibliothèque de son père, entouré de volumes anciens point. Ses doigts glissaient sur les reliures poussiéreuses comme pour chercher un sens oublié. Il murmura « Yoga, les mots disent toujours la vérité que je crains, et pourtant je ne peux les fuir. » Son regard s'arrêta sur une lettre jaunie qu'il avait gardée, une trace de ses promesses à Claire Moreau. Il dit « chaque ligne est une blessure, chaque souvenir un poids. » Le silence régnait, coupé seulement par le craquement du bois dans la cheminée. Sa solitude était une prison dont il refusait de s'échapper. Le soir tombait, et Claire Moreau traversa les rues pavées, ses pas résonnant dans le silence de la ville. Chaque lampe à gaz qui s'allumait jetait une lueur dorée sur son visage tourmenté. Elle dit « Oh wow, où est le chemin qui ne mène pas à lui ?» Les échos de ses pas semblaient répondre « Inexorable ». Elle s'arrêta devant la grille d'un jardin familier, celui où elle avait partagé ses premiers rires avec Adrien Lefebvre. Un sourire brisé effleura ses lèvres. Elle dit encore « Orgo, même mes souvenirs me condamnent. » La nuit s'épaississait, enveloppant son cœur d'une obscurité qu'elle ne pouvait repousser. La pluie avait cessé, mais l'air restait chargé de tension. Claire Moreau marchait rapidement dans les rues pavées, ses pensées s'entrechoquant comme des éclats de verre. Elle retrouva Marc Dubois, son cousin, venu de Lyon pour la convaincre de renoncer. Marc Dubois dit « Ah bah ta famille ne pardonnera jamais cette folie, Claire. » Son ton était ferme, mais ses yeux trahissaient une inquiétude sincère. Claire Moreau serra les poings. Elle dit « Eh Gogo, et depuis quand l'amour doit-il demander la permission des autres ?» Son souffle s'accéléra, ses joues rougies par la colère. Marc Dubois détourna le regard, mais répondit « Ogo, cet homme t'éloigne de nous. Il t'aveugle. » Le silence s'imposa, plus lourd que les mots. La voix de Claire Moreau vibrait encore d'une force fragile. Elle dit « Ego, Adrien est peut-être ma perte, mais il est aussi ma vérité. » Adrien Lefebvre se tenait dans le bureau de son père, Henri Lefebvre, homme austère aux cheveux grisonnants. Henri Lefebvre dit « Ego, tu n'es pas libre, Adrien. Tu as des responsabilités, une famille, un nom à protéger. » Sa voix claquait comme un jugement. Adrien Lefebvre planta son regard dans celui de son père et dit « Yoga, et que vaut un nom, si je perds l'amour qui me donne un sens ?» Henri Lefebvre fronça les sourcils, ses mains jointes derrière son dos. Il répondit « Ogo, tu n'as pas le droit de sacrifier l'avenir pour une passion éphémère. » Adrien Lefebvre sentit une rage sourde bouillonner en lui, mais derrière, un désespoir profond le consumait déjà. Dans le café, Sophie Laurent rejoignit Claire Moreau, qui semblait éteinte. Sophie Laurent dit « Aga, tu changes, Claire. Tu portes ces doutes comme des chaînes. » Claire Moreau soupira, ses doigts joints avec une cuillère froide. Elle dit « Ogo, j'aimerais croire que l'amour peut suffire, mais chaque regard, chaque silence me rappelle que je ne serai jamais assez pour lui. » Sophie Laurent fronça les sourcils, son regard pénétrant. Elle répondit « Ogo, tu es plus forte que tu ne le crois. Mais si Adrien ne se bat pas, alors pourquoi devrais-tu porter seul ce fardeau ?» Claire Moreau détourna les yeux vers la fenêtre où la pluie recommençait à tomber.
Adrien Lefebvre erra dans les rues désertes, son esprit en tumulte. Il s'arrêta sous un balcon familier où, jadis, Claire Moreau lui avait souri pour la première fois. Il leva les yeux, une douleur vive dans le regard. Il dit « Ego, tout ce que je touche finit par m'échapper. » Yo, ces mots se perdirent dans le vent glacé. L'ombre de son père, de la société, de ses propres doutes pesait sur lui comme un fardeau impossible à soulever. Une silhouette indistincte passa dans la rue, lui rappelant qu'il était seul. Le bruit de ses pas résonna comme un verdict dans la nuit. Le soir même, Claire Moreau et Adrien Lefebvre se retrouvèrent dans le jardin désert où ils avaient autrefois rêvé ensemble. Les feuilles mortes craquaient sous leurs pas hésitants. Claire Moreau dit « Ega, chaque jour, j'ai l'impression que le monde se ligue contre nous. » Yo Adrien Lefebvre s'approcha lentement, les yeux brûlants d'un feu fragile. Il dit « Ego, le monde peut bien nous haïr, Claire. Mais moi, je n'ai que toi. » Yo, ces mots résonnaient comme une promesse et une supplique. Pourtant, derrière son intensité, pesait l'ombre d'un choix impossible. Le silence de la nuit enferma leur douleur dans une étreinte glacée. Point B des auditeurs mais tout, en d'opération, on a donne plus. Le soir tombait sur Paris, et Claire Moreau se rendit dans la maison familiale, où les rideaux épais semblaient dissimuler des secrets depuis des générations. Sa mère, Hélène Moreau, l'attendait dans le salon aux chandelles. Hélène Moreau dit « Ah, Claire, tu dois connaître la vérité avant qu'il ne soit trop tard. » Yo, les yeux de Claire Moreau s'élargirent, un frisson parcourant son dos. Hélène Moreau soupira, ses doigts serrant une lettre jaunie. Elle dit « Adrien Lefebvre n'est pas libre. Il a promis sa main à une autre. » Yo, le silence explosa dans le cœur de Claire Moreau comme un tonnerre invisible. Ses lèvres tremblaient. Elle dit « Ego, pourquoi me l'avoir caché? Pourquoi lui m'avoir laissé croire ?» Yo, le feu crépitait, témoin impitoyable de la vérité dévoilée. Adrien Lefebvre se tenait dans son bureau, la lettre d'alliance posée devant lui. Son père, Henri Lefebvre, entra avec la sévérité d'un juge. Henri Lefebvre dit « Oga, tu ne peux pas fuir tes promesses. Tu as une fiancée qui t'attend. » Adrien Lefebvre baissa les yeux, ses doigts froissant le papier. Il dit « Oga, je n'ai jamais aimé cette femme. Mon cœur appartient à Claire. » Yo Henri Lefebvre répliqua « Yogel, l'amour est un caprice. Le devoir est éternel. » Yo Adrien Lefebvre serra les dents, la colère brûlant son regard. Il dit « Oga, alors que vaut un avenir bâti sur un mensonge ?» Yo, la pièce devint un champ de bataille silencieux entre la tradition et la passion. Dans le jardin familier, Claire Moreau retrouva Sophie Laurent. Le vent faisait danser les branches nues au-dessus d'elle. Sophie Laurent vit les larmes sur le visage de Claire Moreau et dit « Arga, tu as découvert ce qu'il cachait. » Yo, Claire Moreau hocha la tête, incapable de parler d'abord, puis elle dit « Ogo, tout ce que je croyais vrai n'était qu'une illusion. » Yo, sa voix se brisa. Sophie Laurent lui prit la main et dit « Égal amour ne meurt pas dans une vérité. Claire, il se transforme. » Yo, mais Claire Moreau secoua la tête. Elle dit « Ogo, non, il m'a trahi avant même de m'appartenir. » Yo, le ciel gris s'assombrit, écho de leur douleur. Adrien Lefebvre, rongé par le remords, retrouva Claire Moreau près du pont Neuf. Les lumières de la ville se reflétaient dans l'eau sombre. Il s'approcha lentement, les yeux pleins de douleur. Adrien Lefebvre dit « Hugo, Claire, laisse-moi t'expliquer. » Yo, elle détourna le visage, ses larmes brillant sous les réverbères. Claire Moreau répondit « Oga, tu savais et tu m'as laissé croire. » Yo, Adrien Lefebvre tendit une main désespérée. Il dit « Et Oga, je n'ai jamais voulu d'elle. Toi seul a toujours été mon choix. » Yo, mais la voix de Claire Moreau claqua, fragile et tranchante. Elle dit « Ogo, l'amour n'excuse pas le mensonge. » Yo, le fleuve grondait, témoin muet de leur confrontation. Le lendemain, Claire Moreau se tenait seule dans la cathédrale, le parfum de l'encens emplissant l'air. La lumière colorée des vitraux baignait son visage d'ombres multicolores. Elle dit « Ogo, Seigneur,
Pourquoi me donner un amour impossible? Sa voix se perdit dans l'immensité de la nef. Les mots d'Hélène Moreau et la confession d'Adrien Lefebvre résonnaient encore dans son esprit. Ses mains jointes tremblaient. Elle dit « Ah ouais, je l'aime, mais je ne peux plus croire en lui. » Les cloches sonnèrent, remplissant l'espace d'une solennité écrasante. Chaque écho résonnait comme un adieu. La nuit s'était abattue sur Paris, et le jardin désert résonnait de leurs pas précipités. Claire Moreau attendait, ses mains serrées contre son cœur, quand Adrien Lefebvre apparut dans l'ombre. Son souffle était haletant, son visage marqué par la détresse. Adrien Lefebvre dit « Ego Claire, je ne peux plus supporter le silence. » Ces mots se brisaient comme du verre. Claire Moreau détourna le regard, les larmes coulant librement. Elle dit « Ego, tu m'as trahi, Adrien. Comment croire encore ?» Un silence épais les enveloppa, interrompu par le battement violent de leur cœur. Adrien Lefebvre avança, ses yeux pleins de supplication. Il dit « Olga, je préfère brûler ma vie entière que de vivre un seul jour sans toi. » Le monde semblait s'effondrer autour d'eux. Leurs regards se croisèrent comme des éclairs dans la nuit. Claire Moreau recula d'un pas, ses lèvres tremblant. Elle dit « Olga, ton amour n'efface pas le mensonge. » Adrien Lefebvre serra les poings, ses yeux brûlants d'une flamme désespérée. Il répondit « Olga, j'ai menti par peur, pas par trahison. J'ai voulu te protéger. » Claire Moreau éclata en sanglots, sa voix se brisant. Elle dit « Olga, protégé? En me condamnant à douter de tout ?» La douleur se transforma en cri. Adrien Lefebvre s'approcha encore, tendant les bras. Il dit « Olga, je suis à toi, malgré tout. » Mais son visage exprimait déjà l'échec. La voix de Claire Moreau éclata comme une tempête. Elle dit « Olga, j'aurais donné ma vie pour toi, Adrien, mais tu m'as laissé m'enchaîner à une illusion. » Adrien Lefebvre se figea, ses lèvres tremblant, incapable de répondre. Le vent s'engouffra dans les arbres, accompagnant leur affrontement. Ses yeux se remplirent de larmes qu'il refusa de laisser tomber. Adrien Lefebvre dit « Olga, pardonne-moi, ou je suis perdu. » Claire Moreau secoua la tête, ses cheveux bruns volant dans la nuit. Elle dit « Olga, alors sois perdu, Adrien, car je ne peux plus me sauver avec toi. » Ces mots résonnèrent comme un coup de tonnerre. Leurs voix s'entrechoquaient comme des lames. Adrien Lefebvre s'élança, saisissant la main de Claire Moreau. Il dit « Olga, je ne te laisserai pas partir sans savoir que je t'aime. » Son ton vibrait d'une urgence brûlante. Claire Moreau retira sa main avec violence, ses yeux noyés de rage et de tendresse mêlée. Elle dit « Olga, tu m'aimes, mais ton amour est une prison. » La lune éclata derrière les nuages, éclairant leurs visages déchirés. Adrien Lefebvre se mit à genoux, son souffle coupé. Il dit « Olga, je n'ai rien sans toi. » Rien. Le sol semblait trembler sous le poids de leur douleur. Un silence brutal coupa leur voix, comme si le monde s'était figé pour les condamner. Claire Moreau leva les yeux vers le ciel, ses larmes brillant comme des perles sous la lune. Elle dit « Olga, nous ne pourrons jamais être libres ensemble. » Adrien Lefebvre posa une main sur sa poitrine, comme pour contenir un cœur brisé. Il dit « Olga, alors je mourrai chaque jour de ton absence. » Leurs regards se heurtèrent une dernière fois, chargés d'un amour insoutenable. Puis Claire Moreau tourna le dos, ses pas résonnant sur le gravier. Adrien Lefebvre resta immobile, prisonnier de son propre désespoir, pendant que la nuit les engloutissait. L'aube naissait sur Paris, baignant la ville d'une lumière douce et froide. Claire Moreau se tenait sur le balcon de son appartement, le regard fixé sur l'horizon. Ses yeux gonflés de larmes reflétaient un mélange de fatigue et de sérénité forcée. Elle dit « Olga, chaque nuit m'arrache à moi-même, mais chaque matin je me relève. » Le vent léger fit voler ses cheveux, et pour la première fois depuis des jours, un souffle calme envahit sa poitrine. Elle savait qu'Adrien Lefebvre l'aimait, mais elle savait aussi que leur amour avait été empoisonné par les secrets. Elle murmura « Olga, l'amour qui me détruit ne peut plus me sauver. » Le silence du matin s'imposa, doux et impitoyable. Adrien Lefebvre errait le long de la Seine, ses pas lents marquant le poids de ses regrets.
Les reflets du soleil levant dansaient sur l'eau, comme une promesse qu'il ne pouvait saisir. Adrien Lefebvre dit « Ego, j'ai cru que la vérité pouvait attendre, mais elle a tout brisé. » Yo, sa voix était faible, emportée par le courant. Des passants indifférents marchaient derrière lui, mais il semblait seul dans un monde désert. Il ferma les yeux et murmura « Ogo clair, je vivrai avec ton absence comme une cicatrice que rien n'efface. » Yo, le fleuve poursuivait son chemin, implacable comme le destin. Dans la maison familiale, Hélène Moreau observait sa fille en silence. Claire Moreau était assise près du feu, ses mains serrant un livre fermé. Hélène Moreau dit « Agua, tu es plus forte que tu ne crois, Claire. » Yo, la jeune femme leva les yeux, ses traits encore marqués par la douleur. Elle dit « À Ogo, la force n'a plus de sens quand le cœur refuse d'oublier. » Yo, Hélène Moreau posa une main douce sur son épaule. Elle répondit « Ogo, alors laisse le temps faire ce que l'amour n'a pas su protéger. » Yo, Claire Moreau hocha la tête faiblement, acceptant la sagesse sans y croire vraiment. Quoi ? Adrien Lefebvre se rendit chez Sophie Laurent, cherchant une oreille qui ne le jugerait pas. Elle ouvrit la porte et vit son visage défait. Sophie Laurent dit « Aga, tu n'as pas besoin de parler, Adrien. Tes yeux disent tout. » Yo, il s'assit lourdement, enfouissant son visage dans ses mains. Adrien Lefebvre dit « Elle est partie, et je l'ai perdue, avant même de la tenir dans mes bras. » Yo, Sophie Laurent soupira tristement. Elle répondit « Ogo, peut-être que l'aimer, c'est accepter de la laisser partir. » Yo, ces mots traversèrent Adrien Lefebvre comme une lame douce mais cruelle. Le crépuscule enveloppait Paris d'une lueur dorée. Claire Moreau marchait seule sur un pont, ses pas résonnant sur les pavés. Elle s'arrêta au milieu, contemplant la scène, le vent jouant avec son écharpe. Elle dit « Ego, je t'ai perdu avant de t'avoir, Adrien. » Adrien, Yo, sa voix, douce et brisée, se mêla au murmure du fleuve. Elle ne pleurait plus, mais son cœur battait avec une lourdeur résignée. Elle savait qu'il resterait en elle comme une cicatrice lumineuse, un amour inachevé mais immortel. Les lumières de la ville s'allumaient une à une, témoins muets de son adieu. La nuit était tombée sur Paris, et les lampadaires diffusaient une lueur dorée sur les pavés humides. Adrien Lefebvre marchait seul, ses pas résonnant comme des échos d'adieu. Il s'arrêta près de la Seine, son regard perdu dans le courant sombre. Il dit « Ego, à chaque instant, sans Claire, est une éternité. » Yo, sa voix vibrait d'un désespoir sans retour. Ses doigts tremblaient en serrant une lettre jamais envoyée. Le vent la fit presque s'envoler, comme pour effacer ses derniers mots. Adrien Lefebvre murmura « Yoga, je t'aimerai même si tu n'es plus à moi. » Yo, le fleuve poursuivait son cours, indifférent à sa douleur. Claire Moreau, enveloppée dans son manteau, traversait le pont des Arts. Le vent glacé faisait voler son écharpe, mais ses pas restaient décidés. Elle dit « Ogo, j'ai perdu Adrien avant même de le posséder. » Yo, ses mots flottaient dans l'air comme une confession au vide. Ses yeux fixaient les lumières de la ville, mais son cœur restait ailleurs, prisonnier des souvenirs. Elle serra contre elle un petit carnet, rempli des lettres qu'elle n'avait jamais osé lui donner. Sa voix se brisa. « Ego, peut-être que certaines histoires sont faites pour mourir avant de naître. » Yo, le pont devint une scène silencieuse d'adieu. Dans l'église où elle avait prié autrefois, Claire Moreau revint s'asseoir seule. La nef résonnait de son silence. Elle sortit le carnet de sa poche et le posa sur le banc, comme une offrande. Elle dit « Ogo, ce sont mes mots jamais lus, mes prières jamais entendues. » Ogo, son regard se perdit dans les vitraux, qui diffusaient des éclats colorés. Elle ajouta « Ogo, si Adrien n'a jamais été à moi, il restera au moins dans ses pages. » Yo, un rayon de lune traversa le vitrail, illuminant ses mains jointes. Ses larmes coulèrent enfin en silence, marquant la fin de son combat. Adrien Lefebvre entra dans le jardin où tout avait commencé. Le silence des lieux pesait comme un souvenir figé. Il se pencha pour ramasser une feuille tombée, fragile et brisée. Il dit au gars « Voilà ce qu'il reste de nous, Claire. » Une beauté éphémère balayée par le vent. Yo, ses yeux rougis fixaient l'obscurité. Une dernière fois, il leva le visage vers la lune et murmura « Yoga, tu n'as jamais été à moi.
mais je resterai à toi jusqu'à mon dernier souffle. » Yo, ces mots disparurent dans la nuit glaciale, comme une prière sans écho. À l'aube, Paris s'éveillait doucement. Claire Moreau s'arrêta sur le balcon de son appartement, observant la lumière naissante. Point. Elle ferma les yeux, laissant la brise matinale effleurer son visage. Elle dit « Ah go, je t'aimerai en silence, Adrien, si ce n'est ailleurs. » Yo, ces mots s'envolèrent comme une promesse muette. Au même instant, Adrien Lefebvre, de l'autre côté de la ville, regardait le même lever de soleil, ses yeux pleins d'une résignation apaisée. Ils étaient séparés mais unis dans le même adieu invisible. Le monde reprenait son souffle, tandis qu'eux perdaient le leur.